Елена Кондакова йылпумъяз Удмурт кун университетысь удмурт филологи факультетэз. Ужаны интыяськиз Бадӟым Карлыган школае. Со дырысен 24 ар ӵоже удмурт кылъя урокъёсты нуэ. 170 нылпи пӧлысь 75-ез туннэ удмурт кылэз дышетэ. Мукет ӝыныез — пор кылэз. Нош суро семьяос асьсэ куспазы кенешо, кыӵе кылэз дышетоз пиналзы. Соос пӧлын, тани мынам удмурт группае ветло, вань сыӵе пиналъёс, кудъёсызлэн анайёссы пор, атаез удмурт. Со группаын но вань, сыӵе пор группаын но вань. Ну, соос ветло ини озьы, кинэн домашний заданиосэ, гуртэ ужзэ капчигес карыны. Но татын но анай кылэз дышетон шугъяськонъёстэк уг ортчы. Литература тырмымтэ сяна, дышетӥсь пиналъёслэн ӟучомемзы пумысен сюлмаське. Озьы со луыса потэ, что анай кылзы соослы семья пушказы луэ мултэс. Вот монэ со туж сюлэм шугъяськытэ. Милям тани татын вань Киселево гурт, отын вот пиналъёс, татын ваньзы дышетско соос, милям школаямы тоже Малый Карлыган гурт, тоже копак удмурт пиналъёс, а вот куспазы верасько уже соос ӟуч сямен. Удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёс умой быгато лыдӟиськыны но гожъяськыны. Кыллэн пӧртэмлыкез, диалектэз вань ке но, со бадӟым могӟет уг луы. Куд-огез Удмурт кун университетэ но дышетскыны пыре, арлы быдэ нылпиоссэс Шундыкаре келяны тыршо. Дышетскиськом читать, собере гожъяськыны, шудӥськом журналын. Ми кылбуръёс дышетскиськом, кылъёссы вань книгаосты, «Анай кыл» но лыдӟон книга. Карлыганъёс Удмуртиын но кусыпъёс возё. Ӵемысь Алнаш ёросысь Вуж Утчан школаен пумиськонъёс радъяло. Ми ветлӥськом куное, соос но ветло куное. Межрегиональный семинар кемасе али вал, директор лыктӥз, и директорез но, завучез но, дышетӥсьёсыз лыктӥллям вал. Соос возьматӥзы милемлы школаязы соослэн, по программе соослы сётӥллям оборудование, и со оборудованиез милемлы директорзы возьматэм вал татын школаын. Дышетэм сяна, школаын удмурт произведениосъя драмкружокъёс но ужало. Та вакыт Бадӟым Карлыганын анай кыллэсь калыккуспо нуналзэ пусйыны дасясько. Со 21-тӥ тулыспалэ ортчоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.